Okay, ruging nga rin mga kasin. Amuin tayo no anyat pakasalitaan ti parikot iti biyag ni Michelle nga kahit naiburay ka tayo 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 balakadan. Ababalaing dito eh. Yeah, kaababa ti listaan ni coordinator. Sa gudayan nga rod ti surat ni Michelle ana pauluan. Asino ti baog. Dear Kasin. Sagbay man nga inak iburay, ibinglay ti pakasalita kasin yung kablaawang kaman iti naragsak nga aldaw mo di Tanemars studio kastameten ti si Bubukel a pamilyam. Kablawak pa ni Manong Nemi. Yan amin kayon dita Nemars nga kanain nga mang parparagsak kada kami nga viewers. Ket syempre kablawak mo digiti padak nga maliwliwaan nga agbibuya kada kayo. Kasama tayo kadagiti mangmangted iti balakad kadagiti ay agparparikot akas kanya. Nakaarami dak iti dakkel abiddot kasin yung gaputa patsek nga nagaramid met ti asawak iti dakkel abiddot. Ada na pasamak mi keni kumpadre Randy gaputa agpadpada kami iti sitwasyon. Ket gapu iti impluensya iti nasanger, napasamak ti saan ko mga rumbeng nga mapasamak kada kami kini kumpadre Randy. Ket ti asawak, apaman nga maduktalan na, nga da napasamak mi kini kumpadre Randy, naduktalak meten wenno awanin tinaramidan na no dikat impudno na meten, tinabayagan nga panangliplipot na kanya. Idinto nga ni Randy kasinyong adamot ti parikot na iti asawa na nga ni Comadre Gemma. Tapat siya namat nga saan nga napudno ti asawa na. Nga saan nga iso ti ama. Ti nagbalin nga anak da. No kasano nga napasamak ti amin. Kasi man nga irugik nga isalaysay kasinyong. Ay na, Comadre Gemma. Nakaswerte kayo nga talaga kini Compadre Randy. Sa wakas, naipaayan kayon ti bunga ti ayan-ayat yo. Kalpasan ti manong nga tawon nga panagururay yo. Ay, wan nga rod, mare. Ay, maragsakan akmat. Ta finally, may saakon nga ina. Wala akat may samutan nga ama ni Randy. O, kasta unay mo't siguro tragsak na. Jack amo ta. Kas na saan ko makita nga naragsak ti asawak. Nadlaw ko nga. Sipod pa iti masikugak. Kas na dakkel ti nagbaliwan ni Randy. Anya? Kahit masawan, saan nga maragsakan ti asawam nga addan bunga ti ayan ayat yo. Dinto nga, nabayagan nga kalkalikaguman nyo saan ka di, mare? Wen, mare, nga di inem abulan pala ang tisikog ko nang rugi nga nagbaliw ni Randy. Diyan mo. Kailaat mo't latan nga, saan na kasi din nga, maununi. Insardeng na pekid di idin ti. Ti anya. Tinang sibug ti sikug ko idi. Kahit masawa, nabayagan nga awan tinapasamak yo. Nabayagan, talo abulanan. Sipod idin na mabulan ti sikug ko aging gaita. Siyempre, saan mo't mabalinitan? Takan anak kulaan. Ay, apay mo't mare. Baka mo't no awan. Patsik nga awan ti babae ni Randy. Napudno ni Randy kanya. Ngamjak maawatan. Kasaritak, awan ko na naman. Damagan ko kanya problema na, awan ko na naman. Allah, jak man yung pagarup nga kasta ni pareng Randy, mare. Kaya mo kagat maragsakan, taadan anak yo. Supay
Sana bali. Baliwak to kasarita. Tabaring maayayo tirik na no makita nan. Tibunga ti ayan-ayat mi. Ni baby. Junior. Iso ti kayat ko ang Jack pa nakasarita ni Randy no kayat na. Amom lakay. Nag-cute ti anak ni Gemma ni Randy. Ha? Basta ya? Saan ko pa nga may rupaan no sino ti karuprupa na kadakwada nga duwata. Siyempre, saan mo pa nga agbalikas tila nga na baby nga ron. Oo. Mayat Bagam ko congrats kadakwada. Kit imbagak angin nakaaapal na nga ron. Lawrence, lakay? Pag-out mo nito si Dan. Ay, sige. Anya di dyan. Daka di ba ka? Nalagip ko lang. Adan talubulan nga. Saan ta nga? Saan nga? Saan ta nga nagkanaig? Kadawan mo lang, Serbina. Saan ta mo lang ang makabuo? Maupayaklaan. Saan ka nga si Diren itideta nga imbagam tamaawatan ka, Lawrence? Amok, bilang lalaki. Kayat mo matimadaan iti putot. Kat itata naganakin ni Maring Gemma. Sigurado ang nga umapal ka mat kini Paring Randy. Ape ko mga apalak ni Paring Randy. Gaputaadan putot na. Ket? Rumbeng ka di nga apalak, gaputaadan putot na? Saan ka di nga kalkalikagumamat nga maandaan iti putot? Una. Angim saan ko nga apalan ni Paring Randy? Ape ko mga apalak day jay. Ket, di mo ka di kayat nga padasen tamanin? Namin aduta nga pinadasan, Michelle. Mano nga tawanan ngagdindin nata. Imawamot, saan ka mo't ngagsikog? Anya nga tanong mapantag pa-check up. Awanti problema kanyak. Sikan ati mo pa nagpa-check up no kahit mo. Saan nak ngayaban ngagpa-check up, ta sigurado ak nga awanti problema. Sigurado ak, 100%. 100%? Di mo lang taamo Ay amok. Amok nga awanti problema kanyak. Awan ti diferensya sa anak nga baog. Ket di kamot masikugan. Nabayag mat nga pinadastat nagaramit. Baka si ka nga peso ti baog. Ay nasaan ka nga baog anak ko? Awan ti lahi tayo ti baog. Lahi tayo ti nalaing nga ganak. Kakitain nak, pito kayo nga kakabsat. Dagiti kakabsat mo, dagiti talo nga kakabsat mo, kutnay, nakadado mo ti anak dan. Si kalaang ti awan pa anak na. Angim urayom laing anak ko. Dumting tulat na ti panawin nga maadaan kan tumot iti anak. Unangim nang, nabinadong manunga tawanan nga pinadas mi kini Lawrence nga asawak. Angim sa anak matlatangag sikog. Napaay pagit din tirik nana. Talubulan nga saan mi nga pinadas ti nagaramid. Alo ko, hiyem tirik nana anak ko. Ibagam nga saan kay nga maawawanan itinamnama. Kat no patsin na nga saan nga baog isuna. Agit saan na kumamot nga panunutan nga si katibaog. Alauray ka agpa-check up anak ko. Say-sayangam la ti kwartam. Awan ti baog iti pamilya tayaw. Saan nga tayo? Nakaaapal nga ro Maring Gemma kini Paring Randy nanang. Aywan, nadamag ko naganakan. Nakita mo, ti anak da. Wan nga ro nang. Katkaslad adda nga magagaranak mo nga. Maadaan mo tita, di bukod ko nga anak nanang. Ada plano ni Diyos King ka anak. Ni Apo Diyos King ka anak ka. Ban na nga asi isuna. Saan na ka nga baybayan?
Itod na tumulaang tinabayagan nga urayam nga anak. Aguray kalaang. Kanagtalak ka kinkwa na anak ka. Kasta di bagamit ti asawam. Katap no makaaramid kayo. Saan kayo nga maawanan itinamnama? Nasaritam isuna anak ko. Kasla na umapekit din kanyak na asawak na anak. Saan mo nga ibaga ti kasta? Gagangay laang data. Alakit alukuyim tirik na nga ipadas yumanan ti agaramid. Ay, ni parang Randy dito Angin, naggapan na nga ta. Baka naggapot trabaho na. Hello, parang Randy. Parang Randy. Ni, kasla dinak nang. Guri ka. Parang Randy. Ay, si Kagayam, mare. Pare. Congrats, Gayam. Napang ko kinita ti anak yun kini Gemma. Ang nairanamot nga trabaho mi dinapanak. Kasta ulit ti nag-cute ti anak yun. Makaayayo. Sige nga ro din, mare. Nagawid ak pa Ay, sige pare. Hala. Api nga kaslasaan nga naragsak ni pareng Randy kadigiti imbagak kinkwana. Api nga kasi ti expression ti rupa na ti ilangana iti i-congrats ko isuna iti panagpas ngayon ni Gemma. Saan ko mga umisam da maragsakan nga adan anak da? No kasta? Pudno timbaga kanyak ni Gemma. Nga da problema da nga agasawa. Nga saan nga naragsak ni pareng Randy nga nagpas ngay ni Gemma. Api nga ta. Maburbur siya anak man. Nabidlayang na naksungbatan dito tawag. Kaya sige, sumbatan mo lang dito yun. Ijek lang tarwarin nga makisarita. Ijek ko nga sumbatan dito tawag. Api nga jerwar pilaan. Awanin ti ado nga damag mo. Ana? Api nga naskin pilaan nga jerwar ti pang sungbatan na ti umawawag kinkwana. Adan samot sa bali nga. Ar-aramidin ni Lawrence. Itamalaang nga. Di na kaya't nga manggag ko ti saritaan da iti tumawtawag king kwanan o asin naman day chay. Sapay ko mata saan nga puno ti mapanpanunot ko. Saan ko Saan ko mapudno? Ti atap ko nga. Ada sa bali nga babae ti asawak. Diyos ko, saan ko Asensya kayo mga kasin, wag putol-putol hang stable dito internet mi, ngam karigatang ilipas. Sabi ko mata maudi di design nga panag trouble na, lalo kat katenggan mat karod ti istorya. Nakaturugan ni Lawrence. Maburbur siya anak man no sino ti kinasarita na itay. No sino ti mawag kinkwana. Taapay nga naskin pa'y laing nga umadayo. Nakasarita na ti mawag kinkwana. Sigud mo't nga ipangagdalata kanyak ti saritaan dan no. Asin naman ti tumawtawag. Alaik man ti cellphone na. Nimot maring Gemma dito nauding nga kinasarita na.
Api nga naskin nga ilimid na, ti pa nagsarita da ni Maring Gemma. Diyos ko! Saan? Saan ko ma, Diyos ko? Saan mo't siguro? Saan mo't siguro nga maaramid ni Maring Gemma kanyak ti Kasjay? Saan mo't siguro nga maaramid ni Lawrence ti manglipot kanyak? Angin kas nagkukonek amin. Api nga saan nga naragsak ni parang Randy nga nagpasngay ti anak, nagpaskay ni Gemma. Api kas na saan nga apalan ni Lawrence, ni Randy. Api kas na saan nga umapal nga adan putot ni Randy, idintong iso na katawampay. Kinaapi nga awagan na, awagan ni Maring Gemma ti asawak. Kinaapi nga ilimid ti asawak. Ti conversation da. Diyos ko, aburburiburan ti panunod ko. Sabi ko matasaan nga pudno di ti panunod. Sabi ko matasaan nga pudno ti atap ko, Diyos ko. Agyamanak, pareng Randy ta. Pinatgam tikid daw ko nga makapagsarita ta. Naduktalak kami nga ada sa valley di Lawrence. Kastaya, amom ka din no asin no. Ada atap ko. Nasaysayat siguro no. Pagsaritaan ta dito nga banag. Bayat nga dahin inumenta nga nasanger. Huh? Napinpintas ti saritaan ta. Oh, adamok nga mayat nga pag-inuman ta. Kay jay tangag sarita. Adad ti kalapaw. Nga bagit ti ulitig ko. Tapnawan ti makakita ka data. Awan ti makangeg ti pagsaritaan ta. Mangitugot ta iti inuman ta ken pulutan. Dayjay tangag sarita. At adda nga maibagata ti amin nga karirik nata. No adda espiritu ti arak. Sige. Okay la kanyak nang nabayaga ko nga saan nga minum iti arak. Amangan no alis tuwak nga maparte. Okay lang. E di ininutim laeng. Uri sumimsim ka laeng. Bayat ngagsarsarita ta. Bayat kapag sarsaritahan ta. Tiagda mga kasasaad ta. Kadikiti asawa ta. Sige pa. Sige pare. May atak ta kunan. Kasano nga rin? Kwa. Siyaklatan di mapan gumatang iti arak ken pulutan. Kaya nakita tanto jay waiting shed jay kwa. Ay amok di chay. Sige. Jay tanton nga agkita. Sige pare. Nukasta nabayagan nga ada relasyon da kiti dua. Dahi tati atap ko, mare. Ini mabulan pa laing tisikog na. Naimatangak amis mo di kiti dua. Nagsarsarita na nga nakaragragsak na katkatawad na. Katijak kuning, tijak kinayat. Apa nga ipaigim ni Gemma ti dakilan nga tiyan na iti asawam nga ni Lawrence. Unmet kiti Kinapa nga nakaragragsak ni Lawrence nga nangapros ti tiyan ti asawak. No dikit talaga nga pundo ti atap ko. Nga adda ti relasyon na. Sa alangan na minsan. No dikit na mindo nga daras. Adda na minsan nga nakitak manin ida. Nagsarsarita na nga nakaragragsak na. Diyak yung pagharap nga maaramid ni Maring Gemma ti kastoy.
Awan mati nagbasulak ken ko hanatap na dumaaramid na tikas ti kanya. Sana bale? Saan nga matmaturog ti Diyos, Michelle, tandaan am dayta. At tinaramid na kadata. Pagdusaan dan tumitlain. Ala, uminom ta. Nukas na. Planom nga makisinan kini Gemma. Diyak pa'y amo. Sikakasar kami. Urida kami kini Lawrence. Di problema. Patyan na siguro nga bauga kiso nga nagarabi din ti wagas tap na maadaan iti putot. Kastamot siguro ti panulot ni Gemma. Kaputan na bayag mat nga saan ko masikugan. Nagsapol ti sabali nga mang sikug king ko anak. Diyos ko. Nagsakit mo di kasi naramid dagiti duha. Dagiti asawa ta. Randy. Sana balay. Agragsak da ita. Nga magdusa danto ka maudyanan na. Sumilagayam nga nabayagin nga sa anak nga ginaraw ti asawa. Nasurukin nga talubulan. Sipod idi na naduktalak ti aramid da. Saan kon nga sinipsipingan pa ni Gemma. Kaputa maaryekak. Malaksid kanya. Kalkalungan pa'y gayam ni Lawrence nga asawa. Agsyat ta. Kahit ko tagbartek. Wala siya. Kahit ko nga malipatan ti amin. Awanin ti arak. Naibusin ti arak, Michelle. Hindi pa'y gumata nga. Kaya't ko pa'y ti agbartek, Randy. Sayang ti pintas mo, Michelle. Ha? Sayang ti pintas mo, kunak. Sinayang laeng dahi nga ayop nga Lawrence nga asawa. Sinayang mat ni Gemma. Dahi nga uleg nga Gemma. Tikas king ka nga na nakagagagat, nakasaysayaat. Datala ko malaing ngayon. Ha? Datala ko malaing ngayon na yan. Saan ako mga napan ka ni Gemma? Kikit ko sa wen. Sudalat ako man tinag-asawat at data ko mga tamot. Anya ti kahit mo asawan, Randy. Saan ta ko mga naliputan? Saan ta ko mga nakatumpong iti? Saan na mapmapnag? Imang lilipot. Sayang ka. Napintas ka man. Nakapinpintas ka. Michelle. Uy, Randy. Anya ti araramidan. Ang pinag-aprusan ti lupo. Randy. Kayat kang agkan, Michelle. Kayat kung agkan dagiti bibig mo. Ang imkas. Okay lang, kanyak. Ura isudan ti agden na. Da Lawrence ken Gemma. Da isudan mati. Saan nga map-map na. Sigurado ka? Sigurado ako. Kahit kung agkandag iti bibig mo, Michelle. Sige. Sige, Randy. Hagyaman ang... Sige. Ipalubos ko nga tagi-kwam ti bagik. Taring Randy. Hagyaman ak. Maring Michelle. Apay.
Isudala ka di ti adda karbengan na nga agragsak. Gusto ti ko na. Oh, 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 oh. Pasensya ka, no? Di tilaangan papag ti pangidaking ka. Okay lang. Saan kumit ki din na marik na. Adamot to ni tis influensya iti nasangari ti bagi. Tilaang marik na. Katiganas na. Ti imas na kiti bibig mo. Ti panangagag mo. Ti panangagag mo kanya. Oh. Randy. Randy. Isa rekon. Magagaranak launay. Nabayagan nga. Awan ti patas ko. Uri siya. Nabayag matin kanya. Ape, isuda laya ti maymayat. Agragsak tamot isuda agragsak ta. Agragsak tamot, Maring Michelle. Sige. Sige, paring Randy. Pare. Mare. Pare. Naimas ka gaya, Mare. Naimas ka ba't, pare? Mare. Pare. Mare. Pare. Mare. Pare. Mare. Pare. Api nga kas na tilangam. Michelle. Ha? Nakapuspos siyaw tilangam. Huwag ako magpa-check up. Awan lang dito eh. Maulawak laing ta. Ni. Anak ko eh. Anak ko eh. Baka dati lang makan. Madi kami ti panagang. Api nagduldul ka. Andiyan ka mo. Ni. Saan ba't na mabalik nga? Masikog ka. Nabayagin nga awan, di mapaspasamak ka data. Hanya. Adda bungad, nagbungad ay di napasamak ka data, Randy. Nga napasarunuan pa itinamin daw ada aras. Oh my God. Huh? Saan ka di nga rumbang ko mga maragsakan ka, Randy? Apin nga kas na ti-reaction mo. Saan ka di nga dahi titinag nag-aayatan ta? Nga maadaan kang tiputot, maadaan nakbat ng ni ti anak. Una nga baka ni awan, si kalaeng tinanggaraw kanyak sa anak nga ginaraw ni Lawrence. Awan tinapasamak mi kini Lawrence. Sigurado ak 100% nga putot mo da ito'y. Anya? Oh, api nga di ka maragsakan. Saan ka di nga magagaran ka? Kalkalikagumam nga maadaan iti putot. Gaputa ti anak ni Gemma. Ket putot ni Lawrence. Data ti amok idi. Data ti impagarup ko idi. Anya ti kahit mo saan nga impagarup mo idi. Apay nagbaliw ka din di panunod mo. Naminpinsan nga nagbaliw. Ta idilaeng kalman. Anya. Idilaeng kalman nga remorte resulta ti DNA test. DNA test? When? Impa-DNA test ko. Tiimpas ngay ni Gemma nga ubing. Kat napaniknikak nga siyak ti ama. Siyak batla ti aking putot. Tiimpas ngay ni Gemma. Anya? Kat nakasarita ko ni Gemma.
Pakawanin na ko ma, Michelle. Nagbidutak. Awan gayam ti relasyon da Gemma nga asawak ken ni Lawrence nga asawam. Di ba na imatangam idi ko nam nga nagsarsalita da inaprusan na pa di tiyan ti asawam ni Gemma? Oh, uwin ka put agdamdamag ka ni paring Lawrence. Agdamdamag, damdamagin na, anya dinamag na. Diyan ka mo, kas lang makurious ka nun, anya karot marikrik na ni Gemma, bayat iti pa nagsikog na. Damdamagin na, no, anya digiti bawal king kuana, anya. Tagayam. Saan pa nga bagaking ka ni Gemma dito eh? Tadi na kaya't nga masaktan ti Riknam. Anya Randy. Isugayam nga interesado idi ni paring Lawrence. Nga maamuan ti amin nga marikrik na ti asawak. Amin nga panagpa-check up. Amin nga inumin na kanin na. Tapay. Kaadagayam na si kugan na nga balasang. Anya. Abi nga saan yung baga kanyag ni Mare na ito'y. Di na ka muno amo nga ibaga. Di na ka no makonsensya ka no nga magibaga king ka. Di na ka no kahit nga masaktan tirik na. Imbagam ka di napasamak ka data. Saan ko nga ibaga? Kit pangahasim ko ma Michelle. Nasaan ko mga maamuan ni Gemma tinapasamak ka data. Di ba? Nagtulagan ta nga datantun tagdan na. Di ba? Ayusin talain ko nata. Ni maapay. Wina ti amok. Saan ko nga putot ti anak mi? Ni Randy Jr. Ti amok idi. Ti asawam ti karelasyon ti asawak. Ang imawan ti aramid ti asawak. Isugayam nga. Kanayon idi nga kasarita ti asawam ti asawak. Tadi na kano amot araramiden na dati nasikugan na. Agbasbasa kano pa'y laeng kat ilimlimid na kano mo ti sikug na kadagiti naganak king kuana. Iso nga ni Randy laeng mo tinamnamain na. Ay ni Lawrence laeng nga asawam tinamnamain na. Asino nga rin ti baog ka na tayo? Awan ti baog. Diyos ko, maulawak. Kasanuak may ngaron. Sigurado nga maduktalan ni Lawrence. Nga masikugak, idinto nga awan matinapas-masama ka na kami. Sigurado nga panawan na, kit mapanan ka din na dati ubing nga nasikugan na. Kasaritam ati asawam. Anyo di bagak? Gagden na kami lata ka sa kasawa. Kit ibilang na nga kasputot natin si Kugkong. Idinto nga si Kamat tinakasputot kanyak. Si Kati amati po si Kugkong, Randy. Iso nga si Kati Rumbe nga mangsungbat. Si Kati mang takder. Pakawanan na. Ngimjak kabailan nga panawan ti asawak para king ka, Michelle. Nagtalilaid ti kinapudno ti asawak kanyak. Idinto nga siya. Sa anak ka nagtalag king kuana. Kit nagaaramid ag tibidot. Iso nga jak kayat nga agaramid manen tibidot. Iso nga pangaasim. Lipatin na kon, Mare. Pare, Randy, si Kugko, ti daram, si Kugko, ti putot mo, si Kugko, ti agbalinto nga putot mo. Iso nga din, pasensya kan, lading itek. Saan ka kay patpateg, Mare? Nilaang Gemma, ti patpateg ko. Oh my God! Uwen ka sinyong Jack amu ti aramidek iti kasasaad ko iti agdama. Jack pa'y naibaga ni Lawrence. Tadyak kayat nga panawan na ti asawak. Tamapanan kaden na ti balasang nga nasikugan na. Kadyak kayat nga agbalin nga disgrasyada weno aga na kabalasang. Kasano pa iti anak ko?
Alangan mo't nga ikamat ko ti si Kugko kinirandi idin to nga nalawag nga inparupa na kanyak nga awan ti marikrik na kanyak. Nga saan na kayat kadinaan. Di na kayat nga marakrak ti pamilya na. Kat kinonsensya na. Gagpadpada kanumot nga nagayatan mi tinapasamak. Suportaran na kanumot ti agbalin nga anak mingin palimad laeng. Basta lagad di. Saan ko nga ibagbaga ti pudno. No, ti kinasasin no ti ama ti sikog ko. Siyak idi ti agrabyado kasin yung angim aging gaita. Siyak pailahaing ti agrabyado kada kami amin. No panawan nak ti asawak apaman nga maibagak. Apaman nga ipudno ken kuana nga masikugat. Sigurado lakid di nga panawan nak. Mapannan ka din na dati nasikugan na. Ket syakton ti mabati nga agmaymaysa. Ti nakasikog kanyak, ti lalaki nga nakasikog kanyak. Naragsak nga makidenden na iti pudpudno nga pamilya na. Idinto nga syak. Aganakak to abalasang. Agbalinag to nga makunko na nga single mom. Ipudnok ka din. Anyat aramidik ka sinyong tulungan dakman. Dahil di nga rod, ti parikot ko ka sinyong nga kahit ko nga pabalakadan kada kayo. Anyat aramidik, kasanok nga ipudno kini Lawrence nga asawak. Nga dinakpanpanawan. Nakasaganaak nga mangpakawan ken kuana tatim pagarup na ngarod ket baugat. Maaklon na nga ta ti sikog ko nga kaibilang nanto nga kas nagtaod ken kuana. Ipudnok ka di nga ni pareng Randy ti nakasikog kanya. Nakadado ti agtataray ti panunot ko kaasinyo. No amumla ko ba? Tirigat ko itangag dama. No saan lang agapoy ti sikog ko. Mga na baybay akon di bagay. Iso nga sakbay nga maladaw ti amin. Balakadan dakman kasin pangasiyo. Iyon akong dagyaman kadag iti makaitit ti balakad. Kadagyaman akmat keng kakasin ti anos mo nga nang tedbiyag dati nga pakasaritaak. Nga sapay kuma kat nakaibatit adal liwliwa ken pagsarmingan ti biyag. Kadag iti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. To'y agproblema pagaya mo, Michelle.